أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Telah berlalu kepada kita 22 Ramadan yang mana Allah Subhanahu wa taala membentangkan di dalamnya berbagai karunia, berbagai pahala, tidak lain adalah khusus untuk umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sisa daripada hari-hari di bulan Ramadan ini hendaknya kita isi dengan banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau disebutkan dalam riwayat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala syahrul Ramadan yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Beliau beribadah lebih banyak di bulan Ramadan daripada di bulan-bulan yang lainnya. Wa yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi min Ramadan. Dan lebih memperbanyak lagi ibadahnya ketika di 10 malam terakhir di bulan Ramadan yang mana tidak dilakukan di bulan-bulan yang lainnya. Kalau ini adalah figur atau tauladan seorang manusia yang tidak ada luput dosa dan kesalahannya, namun tetap semangat di dalam beribadah di bulan Ramadan, lalu bagaimana dengan kita, manusia yang berlumuran dengan dosa? Maka sepatutnya kitalah yang memperbanyak beribadah di 10 terakhir bulan Ramadan. Dalam riwayat juga disebutkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk terakhir daripada bulan Ramadan, beliau ahya lailahu wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shaddal mi'zar. Beliau ini ketika akhir-akhir bulan Ramadan beliau beribadah melebihi daripada malam-malam yang lainnya. Bangun malam, beliau membangunkan juga keluarganya, dan juga beliau sampai menguatkan atau mengeratkan ikat pinggangnya, tidak lain lebih bersemangat di dalam meraih ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu seyogianya bagi seorang muslim yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala karunia bisa dipanjangkan umurnya hingga nututi bulan Ramadan, hendaknya dia beribadah banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan dia lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab jika kita fikir kalau dia tidak beribadah di bulan Ramadan, di bulan apa lagi dia mau beribadah kepada Allah? Kalau dia tidak memperbanyak tilawatul Quran di bulan Ramadan, di bulan mana lagi dia akan banyak mengaji dan membaca Al-Quran? Makanya dalam sebuah riwayat disebutkan bagaimana golongan orang-orang yang menyia-nyiakan bulan Ramadan hingga nututi bulan Ramadan, namun keluar bulan Ramadan tidak mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ada dalam riwayat Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah naik ke atas mimbar. Mimbar Nabi ada 3 tingkatan, 3 tahapan. Di setiap tahapan ketika beliau naik, beliau menyebutkan kalimat amin. Tahapan pertama beliau mengucapkan amin, tahapan kedua beliau mengucapkan amin, tahapan ketiga beliau mengucapkan amin. Maka sahabat Mu'ad bin Jabal melihat hal yang mengherankan tersebut, bertanya kepada baginda Muhammad, "Ya Rasulullah, Sa'idta fa'aminta fama maksuduhu." Rasul, engkau barusan naik ke atas mimbar lalu kau mengucapkan amin. Apa maksudnya? Maka Nabi mengatakan, atani Jibril. Barusan Jibril turun kepadaku
seraya berdoa, ab'adahullahu minha, mudah-mudahan Allah jauhkan golongan ini daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faqultu amin, maka aku mengamini doa Jibril. Tahukah engkau siapakah mereka? Nabi mengatakan golongan yang didoakan jauh daripada rahmat Allah oleh Jibril adalah mereka man adraka Ramadan walam yufar lahu. Golongan orang-orang yang sudah nututi bulan Ramadan namun tidak meraih maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sungguh celaka ketika seorang muslim masuk bulan Ramadan namun tidak ada beda daripada bulan-bulan yang lainnya. Gak nambah ibadah, gak nambah taubat kepada Allah. Bahkan yang paling parah, di bulan Ramadan pun lebih lalai daripada bulan-bulan yang lainnya. Di bulan Ramadan pun lebih banyak mencari duniawi daripada bulan-bulan yang lainnya. Maka kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang yang bisa meraih maghfirah Allah di bulan Ramadan, yang dengannya kita bisa meraih surganya Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ridha dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.